Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫак кунсенче Алексей Кокель ӳнерҫӗ ячӗпе пленэр иртет. Тӗрлӗ хуларан тата ҫӗршывран художниксем килсе чӑваш ӑстине хавхалану кӳнӗ тӑрӑха хӑйсен картинисенче сӑнлаҫҫӗ. Кокельсен йӑхӗ Турханта паян та пурӑнать. Николай Пирожков акӑ пултарулӑхпа мар, хастарлӑхӗпе тата ӗҫченлӗхӗпе палӑрнӑ. Республикӑри паллӑ хурт-хӑмӑр ӑсти вӑл. Николай Пирожковӑн мӑн аслашшӗнчен салтакра хушамат мӗне пӗлтернине ыйтнӑ. Кукӑль вырӑсла пирог тенӗ вӑл. Эппин мӗн кокелӗ пултӑр? Пирожков ҫырса хунӑ документа. Ҫакӑн пек кокельсен пӗр тӑхӑмӗ Пирожковсем пулса тӑнӑ. Николай Петрович Пирожков ҫиччӗмӗш ӑрури хурт-хӑмӑр ӑсти. Паян ун утарӗнче 200 ытла вӗлле. Республикӑри чи пысӑк утар ку. Пирӗн тӑрӑхра ҫӑка йывӑҫҫи нумай. Ҫак ҫӑка йывӑҫҫи вӑл питӗ лайӑх паха пыл парать. Эпир ҫакна халь вӗллерен илетпӗр, медогонка ҫине хуратпӑр та качча тӑватпӑр. Кӑҫалхи ҫул пыл нумай, тет Николай Пирожков. Кашни вӗллерен пӗрер фляг ҫутҫанталӑкӑн шӗвӗ ылтӑнне илме палӑртать вӑл. Пыла шӑпах ҫак сӑмахсемпе мухтать утарҫӑ. Анчах пыл илесси тӗп тӗллев мар. Николай Пирожков хуртсем ӗрчетессипе ӗҫлет. Эпир килес умӗн ҫеҫ 160 ҫемье сутнӑ-мӗн. Шурӑ пичетленӗ пыл ку. Вӑл среднерусский ӑратлӑ вӗлле хурчӗсем ҫинчен калать. Чистый ҫӑка пылӗ ку. Кӑшт вӑхӑт иртсен вара чечек пылне юхтарӗҫ. Утарҫӑ хуртсем валли ятарласа ҫаран ӳстерет. Мӗнле курӑк акмаллине чылай вӑхӑт тӗпченӗ. Кӑнтӑртисен ҫеҫки уҫӑлса ҫитичченех тӑкӑнать тет. Ку меллех мар. Ҫурҫӗртисем вара шӑпах хӑтлӑ туяҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр Новосибирски облаҫӗнчен ак ҫак мордовник шароголовый вӑрлӑхне илсе килтӗмӗр. Ҫакӑнта акрӑмӑр эпир ӑна пӗрле донникпе пӗрле шӑтса тухрӗ вӑл. Кӑҫал ҫеҫкене ларчӗ. Пӗр ҫеҫке ҫинче темиҫе хурт та ларать. Питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫиняк халь пӗтрӗ ҫиняк ҫеҫки, фацели те пӗтрӗ. Мордовник ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл августра как раз ҫеҫке ларать. Пӗр гектар мордовник шароголовый пӗр тонна таран пыл пама пултарать. Утарҫӑ йӑхӗ малалла та тӑсӑласси пирки иккӗленӳ ҫук. Николай Петровичран унӑн мӑнукӗ Кирилл пӗр утӑм та юлмасть. Пыл уҫлама мар, ытларах ҫиме юрататӑп тет пулин те, сӗрлекен хуртсенчен пӗрре те хӑрамасть вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.